Andorang sotapuka parminggota jumolo mahita martangiang nahohom di rohatabe. Taluhut parhalado HKBP Serpong, pasahaton selamat hari Minggu patoluhon, dung Epipanias Tuhamu amanami inanami, naposo bulung namandohoti parminggon sadarion, di bagas joro nang di bagas nabi. Selamat hari Minggu patuluhon dung Epipanias mandihamu parhaladunami namakubasi parmingguon sadarion. Dihamu amanami inanami dongan sahuria nahi naholongan di bagasan goarni di tuata Yesus Kristus. Tongon di bagasan Minggu patuluhon dung Epipaneson, tarohado ruas dohot parhalado ni huria Kristen Batak Protestan, marningot dohot makamuliatehon, naong 50 tahun pardalan ni ulaon marbarita na uli, nahi nobason ni huriata di Pulau Rupat, marhite biro sending manang perkabaran Injil HKBP. Godang matongon na binahin ni Jehovah kita, jadi marhilas ni roha mahita. Marhite biro sending HKBP, nunga ditongos tuhatta akka parbarita nauli tu Pulau Rupat. Alanii, lam ganda bilangan ni halak na porsea, jala taruli di haluaon na pinatupani Tuhan Yesus Kristus. Godang matongon na binahin ni Jehovah Tuhita, jadi marhilas ni roha mahita. Anggiat mamarhite na makalason dohot maka hamuliatehon tutuhata, naong 50 tahun ulan marbarita nauli di Pulau Rupat, lamar gogo huria Kristen Batak Protestan, lau pahisaton, dohot pahebakton pakobasion di ulau namar barita nauli di Pulau Rupat, dohot di Sandok Portibion, di bagasan Haporseaon natogu tutuhata. Godang matongon na binahin ni Jehovah Tuhita, jadi marhilas ni roha mahita. Alanii, tapasada maroha dohot pikiratta lao marsomba tu debata, tapuji maibana, marende mahita sian buku ende nomor 135 ayat sada rodi ayat tolu marpungudo di Jolomon.
marhite-hite goari debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Mandok mauliate mahamu diamai, nama ngororo hita sian gonggomani haholomon. Jalan na pausat ton hita tu bagasan harajaoni anak haholongan ni rohana. Haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amana marasi roha, hudok kami mau liate tuho sianasa rohanami, ala dijoyho kami sian haholomon tuha tiuron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya rajai tondim nabadiai mahami, asalam ganda haporsion nami, asalam badia parangenami, unang marlidang binahen ni portibion, asa sahat hamirab dohot akana porsea di goarmu, Tuhan oluan nasora suda, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Marin di maita sian buku ND nomor 136 ayat 1 dot ayat 4. Bidang dope naholomi. Tatangihon mapati ni debata di minggu sadarion, imanata surat di Matius 28 ayat 10 sia satro di ayat 20. Lau mahamu, odai hamu masalut bangso, didi hamu manasida tu bagasan guarni ama, anak doton di parbadia. Laus ajari hamu manasida mangradoti, nasahata nang hupatik kontu hamu. Ai idama, saya nadong aku dohamu ganduk ari, rasi rasa ro ajal ni hasyanganon. Ima sahatna, atong, rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata.
Ale Tuhan debata, saya perkugui mahami, mangulahon na umbar tupatitmi. Amin. Marende sian buku ende nomor 130 ayat sadaro di ayat 2. Saya torok dope parbegu. Tatopo tima dosa tanah godangi, tu adopan di debata, martangiang mahita. Ale debata nami, nama rasiroha jalan nabadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami rotu jolom, kuhilalah hami, tikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido, ubahen nahu paserep hami, diri nami sadarion ijolom. Jala hupar hatopot hami, tungna jot-jot do hami manipil sianak kadalanmu nabadia, semon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami sian jolom, alani dosa nami i. Aidang di halamohon roham hamatiani akka pardosa, alai hamu bau ni rohana dolo moni roham asa mangolu. Sesama seluhut hagiduhon nami, doho pangalosion nami, marhite-hite pangulun nami, nasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasini roham di hami, marhite-hite paninangion dohot hagogoon ni tondi parbadia, asa tarapul situtu rohanami manjauho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bain hasangapon di guar muna badiai.
Babegema baga-baga ni debata, taringot tuha sesaan ni dosa. Tongonodo pakakholongin di debata di Portibion, walado anak nana sasadai di lehon, asa unang mago gadup na porsia di ibana, asa hangoluan na saleleng nileleng na di ibana, asa ngapon ma di debata na di kijang. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 515 ayat sadar rodi ayat 2. Ringgas mata pabuah. Ringkas mata pabuah, namuna Kristus, radelo hasesaan, niata dosai, dikuat ni Tuhan kai, Tuhan menangani. Ringkas mata pabuah, namuna Kristus, warna pabuah, dunia tanah, ai ido mamangkuli, tutong roha taon, taai tumagugunay, nasudang tuwi, warna pabuah, dunia tanoi. Tatangihon mahata ni debata, imaturpuk epistel di minggu sadarion. Iman natar surat di buku Nehemia walu ayat sada rodi walu. Dungi marluhut masadok bangsoi hirasa halak do tu alaman na di adopan ni bahal partuaihan. Akka didok nasida matusi Esra, tiboto surati. Asa dibuan buku patik ni si Musa, naung tinonahon ni Jehovah tu halak Israel. Jadi dibuat malim Esra mapatiki, Baru wadopan penyuntani, wadopan panibawa doh paropuan, roh isudi halak akan nama roha, manibani di artia budak sebahap. Jadi majahama ibanasiani di adopan ni alaman mardonokkon bahal partuaihan, tian buha siang ari sahat rodi hosni ari di adopan ni akka bawa dohot parupuan, dohot halak akka nama roha. Jadi pinggol ni sandok si tuan natoropi manangi-nangi tuhatani buku patiki. Alai ambus Esra, foto surati, jonjong lo di atas perjalanan sian bau, naung binahin nahiat tu ulauno, jala jongjong di lambung nado Matitia, Sema, Anaya, Uria, Hilkia, Dot, Masya, Isiamuna, jala di hapirangna, Pedaya, Misael, Malkia, Hasum, Hasbadana, Sakaria, Dohot, Misulam. Dungi di paherbang si Esra mapustahai di adopan ni mata ni sadok si tuan natoropi. Ai tumibo do ibana jongjong sia sandok si tuan natoropi. Jadi di napinah rebang nai pustahai jongjong masadok bangsoi. Dungi dipuji si Esra ma Jehovah debata nasut timbuli, dari sandok bangsoi mangalusi mandok. Amin, amin. Tol-tol ia tangan nasida dopak gijang, langsung nasida marsoba, jala martangiang tu Jehovah, pola manukap bohi nasida deis tutan. Nang si Jesua, si Bani, si Serabia, si Jamin, si Akub, si Sabetai, si Hodia, si Marsea, si Kelita, si Asaria, si Josabat, si Hanan, si Pelaya dohot halak lepi mangapoi bangsoi mamarate-hatehon patiki, laos jongjong anggo bangsoi di hajongjonganna. Nasida petorang do mencaha di bagasa buku pati ni debata, jari di pajojor lapatanna,
asa dapot na sida at tusanna na jinahanay. Ido sahatna. Martua doaka na tumangihon hata ni debata jalan nap umpeopsa. Amin. Marinde mahita sian buku ende nomor 677 ayat 1 ayat 4 Masai Lambok. Masai lambut Tuhan Yesus manjung, manjung hodohkan. Idan ibana pai maharoromu, mulak Huria na hinal holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Tatangihon map pandongan nion ni debata di ulan marbarita na uli di Pulau Rupat. Ia permulaan ni ulau seding di Pulau Rupat, mamuka sia tahun 1960-an, marhite pangajarion tuaka dak danak hinahobasan ni SL Papahan, PB Marbun, dohot P siahan. Masai denggando persauran nasida na tolu maradupon halak akit. Mabahit tubuh sihol ni rohani halak akiti, majakon pakobasion, taringot tu pendidikan dohot kesehatan. Hinorhon ni sihol ni rohana sida, gabe dipangido SL Papahamma marhite pendeta Alman Badia siahan, natongon marhobas di HKBP Duri, asa di Patupa, seksi seding HKBP, ulaun marbarita nauli di Pulau Rupat. Alanii di tahun 1960 lalu ditopot seksi seding HKBP ma Pulau Rupat laho mangaranap akan narikot si patupaon dalan marbarita nauli di Pulau Rupat. Aidang na marbarita nauli
Ai hagogo ni debata doi padua hon nasa na persea. Halak Yahudi jumulu dungi doho do halak Junani. Haroroni barita nauli tuhuta hutan ayu. Tongon di hari 7 April 1960 sahat ma di hutan ayu ima DS Karitonga nagabe ketua setting HKBP ujui Pendeta Alman Badia Siahan na tongon marhobas di HKBP Duri rap dohot guru maralos Silitonga di pahobar nasida ma diri nasida maradupon masyarakat natoropan sian nasida ima hala akit dungi di pajongjong ma sekolah dasar jala di sima marsiajar torop ni 42 halak nama rumur meragam-ragam dungi tongon di bulan Mei 1960 sia di tongos masa ada halak pelayan kesehatan ima namargoar Aston Tumanggor marhite pakobuasian di bidang pendidikan dohot kesehatani gabe tarpatu pama ulau padidion nabadia tongon di hari 20 November 1970 tu 120 halak ima ari padidion na perjolo di pamasa jalalaos ari ima dirajumi nagabe ari hatu tubuh ni hak Kristenon di Pulau Rupat hinabuhobasan ni Departemen Jending HKBP mamuka siani gabe adong ma dua haperluan ni persikolahan ima inganan marsiajar dohot inganan permingguan dungi di hari 5 Agustus 1927 di pamasa ma peletakan batu pertama bangunan gereja di hutan ayu dung sidung bangunan gereja diresmi homai tongon di hari Minggu tanggal 6 Desember 1927 Puji hamu Hamuma Jehovah, bari tahun hamuma guarnai, pabotoon hamuma di tonga-tonga ni akka bangso, akka pangbahinan nai. Haroro ni barita na uli, tuhuta Sungai Bantal. Di patupado ulaon sending di Sungai Bantal, marhite na pajongjong parsikolaan, iyanan ni halak akit, laho marsiajar, majaha dohot manurat. Alani di pajungjung ma parsikolaan tongon di hari 5 Oktober tahun 1971 jala marsiajar madisi torop ni 44 halak. Dungi di patupa mamusepan didion nabadia tongon di hari 25 Desember tahun 1971. Aitu nasida don nai pabotohon ni debata surung ni hamuliau ni hahomionon di tonga-tonga ni akka perdi. Ima Kristus di bagasan hamu si horkon pakirimo di hasangapon. Haroro ni barita na uli tuhuta Sungai Carok. Di patupado pandidion na parjolo tutolupulu halak sian pangisi ni huta Sungai Carok tongon di hari 28 November 1970 maringanan di gereja HKBP Kacak Hutan Ayu. Dungi di patupama parmingguan di huta Sungai Carok di bagasan ni ruas alaso di pajongjong dope bagas gereja nasida. Dungpe di tahun 1970 di pajongjong ma bagas gereja di huta Sungai Carok jala mamuka sian
sian ima nasida marminggu di bagasan gereja e. Godang matongon nabinani Jehovah kita, jadi marhidas ni roha mahita. Haroroni barita nauli tuhuta Sungai Raya. Di tahun 1990 parjolo sahali di patupa parsauran maradupon pangisi ni huta Sungai Raya. Anggiat boy mardalan ulaon marbarita nauli dohot pendidikan. Hobartusi ditongos Departemen Sending ma sada halak guru namargoar M Tabun tongod di tahun 1990 siai. Dihobasi nasidama ulaon pangajarion suang songoni nang pakubasion di ngolu partodion. Dungi laos di pangido sini hutaima muse asa diajarho tuakka yanakon nasida parbinotoan taringot tunamat jaha dohot maretong. Akup ni laos dos matahin ipangisini hutai lao paulihon parsikolaan. Ay songonondo ditonahot Tuhani Tuhani. Nahu padiri doho bahen panodang di akka si Pilibegu bahen haluaon ro di ujung ni tanoon. Haroroni barita nauli tuhuta Kuala Simpur. Di bagasa pagkubasion na holistik do, nang ulaw marbarita na uli di Kuala Simpur, ima marhite pelayanan kesehatan, pahirason roha dohot, mamaritaon barita haluaon, tuakka parhata siat, nadong di tonga-tonga ni hutai, nang pesongoni, hola dua halak do siyan tonga-tonga ni akka parhata siati, narade majalo padidion na badia, tongod di hari onom Maret 1927 di gereja HKBP Sending Hutan Ayu, alai dung di tahun 1924, lam torop do sian tonga-tonga ni akka parhata siat di hutai, narade pasahat, dirina nalaho, majalo padidion, nabadia, dungi di tahun 1925, di pajongjong mabagas gereja HKBP Sending, Kuala Simpur. Alai jalo muna doha gugo ni toddi parbadia nasonggop tuhamu gabis dangiku mahamu di Jerusalem doho di Sandok Judea doho di Samaria sahat ro di ujung ni tanoon. Haroroni barita nauli tuhuta gunap. Dipukama pajongjong pos pengibiran Injil di Huta Gunap di tahun 1930. Parmingguan na parjolo, imana di dohotan ni torop ni 30 halak. Di patu apa di dion na parjolo tongon di hari 25 Desember 1910, hinobasan ni pendeta Alman Badia Siahaan, Direktur Departemen Sending Hatihai. Dungi ia di bulan Mei 1910 di pajongjong mabagas gereja, jala diresmihon di hari 22 Desember 1910. Alaidung di hari 31 Agustus 2014, di patu pamapeletakan batu pertama pembangunan bagas gereja nai baru jala permanen. Marhiteragam ni pangurupion, gabe tulus ma pembangunan bagas gerejai, jala diresmihon di hari 14 Desember 2014. Jami tahun hatai anjo jokot ditiki na une nang so une pisang paingot apoi marhiti-hiti nasa labas ni roha doho pamudayon. Ulaon marbarita nauli di Pulau Rupat di obas na parpudion. Dungbongot barita nauli tu Pulau Rupat, tarida ma di bagasan partikian nuaingon, naung lam tumajuna pangisini Pulau Rupat, lumobi may dingolu pendidikan dohot pertanian. Nang pesongoni, tong dope matsairikot panugunuguan tu nasida, asalam malo, jala pistar taringot tu parbinotoan, dohot pangatusion, pahebakon peternakan, dohot pertanian, lumobi may pengolahan lahag kambut,
asagabe lahan pertanian. Permulaan ni hapistaran oddo. Tuhori hapistarani, jada tuhor kon sandok na nyomom tumuhor pangetusion. Pakirimon ni Biro Sending HKBP dung 50 tahun sending di Pulau Rupat. Ikon udutan ni Biro Sending HKBP do ulaun marbarita nauli di Pulau Rupat. Lumobi di huta Sungai Carok, Sungai Perpak dohot Sungai Pong. Pahisaton jalah pahebangon manian ulaun sendingi. Marhite napajonjong sending station. Songon parbuen ni naung 50 tahun ulaun sending di Pulau Rupat. Akup nii, pajonjongon manang rumah singgah tu akadongata na difabel. Lam takasma hinahebang ni pekabaran Injil holistik, marhite na pajonjong pusat pelatihan, laho pahisaton ekonomi, dohot pangatusion taringo tu pertanian selaras alam. Aida ngadong naso tarpatupa debata. Puji majahoba ale tondiku, jala unang tung halupahon denggan ni basana, tudena, marende mahita sian buku ende nomor 362, ayat sada dot ayat tolu, endehon ende na imbaru. Taha tidak kon maha porsiautai, tongon nahina tidak kon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion. Rap mahita mandok, Au porsia di debata Jehovah, ido ama pergugu naso dosan, natumo palangit do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, iman tubuhon ni si Maria, nagabi-gabian sianton di perbadia, andorang sohaguan. Iro tuhata na tumaon na bernit, di pangumuman ni silatus, na mati tarpaja lodo ingano di hau pinar silang, na tua tu bando toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lau hundul tu siamun di bata Jehovah, amanai pergugu na sohatu dosani, di sima ibana pe mamulak sogut tu tanoon,
manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia, iton di parbadia, dal arus sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dihasan dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu dosugut dan ni halak na mate, dohot dihanguluan suara suda. Amin. Tabege matiting dohot tangiang pangondianon. Para halada UHKBP Serpong, pasahaton, selamat hari Minggu, jala selamat mendohoti parmingguan di bagas joro, dohot na patupahon parmingguan di bagas ta ganup marsada-sada. Lao suhut ma parsahaton nami sian parhalado, selamat ulang tahun turuas nihuria namar ulang tahun hari hatu tubuh. Dohot namar ulang tahun parsaripion di mingguon. Kiramoti jala di pasu-pasu tuhata mahita saluhutna. Tikting Minggu 23 Januari 2022. Goarni minggu ta ima minggu patuluhon dung Epipanias. Epipanias lapatanna apa patar ni debata Ibatana gabe jolma. Topik ni minggon ima Yesus do hagogok ni hatai. Berita habot ni roha. Di hari Kamis 22 Januari 2022. Nunga marujung ngolu amang Herbin manihuruk. Umur 54 tahun. Nahina baluhon inang dameria boru marpaung, dohot tolu halak yanakon, tinggal di Serpong Park, masuk wik Bethlehem, wik Yerusalem. Rencana tuudean hari Senin tanggal 24 Januari 2022 di Jambi. Tatangnya koma asa diapuli tuhata sude keluarga. Ruas Nataba. Mamuka Minggu Sadarion 23 Januari 2022. Jalo do KB Ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong, keluarga Johnson Bonaraya, Manik, Meilin, Aritonang, Dohot Tolu Halak, Yanakon Nasida. Ida Cian HKBP Bandung, Resort Bandung Riau Marta Dinata. Alamat Alam Sutra, masuk Wik Galilea. Anggiat Magabe Ruas Namangulu Partodion Nasida di Huriata. Ibadah syukur Bonataun. Di hari Sabtu 29 Januari 2022 pukul 10.00 sahat pukul 12.00 WIB. Maringanan di gereja HKBP Serpong, Patupaon ni Huriata do, ibadah syukur Bonataun Parhalado, Dewan Dohot Seksi di HKBP Serpong. Pinangido matu sude Parhalado, anggota-anggota Ganup Dewan, Ketua, Bendahara, Dohot Sekretaris Ganup Seksi-Seksi, Badan Nang Panitia na adong di HKBP Serpong, asarap tu acara Bonataunon. Parminggon di Bagas Joro. Rapot Parhalado HKBP Serpong nunga menotopon laho patupahon parminggon di Bagas Joro. Mamuka mai sian Minggu 10 September 2021 parmingguan pukul 8.00 WIB Marhata Indonesia pukul 10.30 WIB Marhata Batak.
tautan manang link Google Form, pasurato diri tu parmingguan sarupa do tiap minggu. Gereja Macai Gomos paingoton asa akaruas na pasurato dirina nungga mendapat vaksin 2 kali. Dungi dipangido Gomos asa unang mabuan dak danak balita tu gereja. Boy mata jaha panorangyon na gumajang ditikting nang disangihon tu hita di WA group week masing-masing. Ibadah sekolah minggu. Ibadah sekolah minggu tahun 2022 melautama tanggal 30 Januari 2022. Ibadah tong dope daring manang online. Para denatoras maaka buku kegiatan sekolah minggu nahobar tu haperluani di ibadah yana kota sekolah minggu. Bible reading log dohot creativity book sekolah minggu. Buku kegiatan sekolah minggu semester sada tahun pelajaran 2022 sanginohonon nama. Yanakot sekolah minggu dohot natoras boy dibuat marhite lan tatur layanan tanpa turun manang drive thru di hari Sabtu tanggal 29 Januari 2022 jam 9 WIB sahat jam 12 inganan lobi HKBP Serpong. Ulanon di patupa marhite natoktong mangihuton protokol kesehatan nang niaturhon ni pamaretata. Taunari tatoton jala taparohahon majolo teaser ni ulaon sekolah minggu. Nah, sekarang kita siap-siap yuk. Kita mau pergi ke rumah. Halo teman-teman, selamat tahun baru. Teman-teman, Daniel sudah kangen mau sekolah minggu. Jangan lupa kita akan beribadah sekolah minggu lagi. Kapan ya? Jangan terlambat. Ayo, ikutlah aku pergi ke sekolah minggu. Buru-buru bernyanyi, shalalalalala. Bunga-bunga pun menari, goyang kiri dan kanan. Burung-burung pun menyanyi. Sabtu, tanggal 9 2022. Jam berapa ya? Sampai ketemu di gereja teman-teman. Tongoni ma tikting di mingguan, tikting parhepengon dohot na asing, woi mata jaha di laporan, naung disangihon, tuhita marhite WA group di week masing-masing. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Puji-pujian pasangapon dohot hamulateon usobahan hami tuho
Marningot cileon lehomi nabalgai tuhami. Ala asi dohot holong ni rohamdo. Namangaramo tito di dohot pamatang nami. Di bagasan nasa minggon. Didongani jala diajari hodo hami. Lau mangula aka ulaon nami namaragami. Dilehon hodo dihami aka pasum-pasum. Marhite hahi pason ni pamatang. Nang marhite aka parpue ni ulaon nami. Nunga didongani ho hami sahat tuminggon. Pasahaton ede puji-pujian dohot pilion nami tuho. Tuhan Raja ni huriai. Tuhan debata itangyang pangedionon non. Upasada hami marohan nami laho mangidoa cini roham. Utangyok kami do keluarga inang dameria boru marpaung. Dohot tolu halak yanakona. Nadi bagasan habot ni roha. Ala naung dialap ho amanami. Harpin manehuruk. Cian tonga-tonga ni keluarga nasida. Apuli jala pergogoi manasida. Asa unang matele. Dongani jala urupi nasida lahu madalani ari-ari ngolu nanaing silahonomu dope tu nasida utangyon hami do tu akar ruas manang dongan nami na di bagasan persahitan asiroham Tuhan pasu-pasu masude usaha pangobation nani patupani keluarga pasu-pasu ma si panganon nasida dohot ubat asa makorhon hai pason di pamatang nasida urupin nasida dohot keluarga asa tektong makirim di hamalumon sian aci niroham utang nyok kami do rencana kegiatan ni huriam tutiki nang nengro pasu-pasu masude rencana ni huriam asa bui mardala dohot tenggan bahen sangap ni koarmu ale Tuhan debata upasahat hami masude ngolunami tuho di minggu naneng roon dongani ajari jala tugu-tugu hami madalani ari-ari ni nangolunami lehon di hami bisuk, asa huboto hami mangulahon na hobar tulomoni roham. Pasu-pasu mahami diaka ulahon nami namaragami. Jala asi maroham, loas mai marpabue, asalam taba aka ulahon na denggan. Bui patupaon nami, tutiki na mangihut, bahen sangap ni goarmu. Tuhan debata, anayang bekeon nami hatam, na pinasahat ni naposom, amang pendeta rajun nababan. Pasu-pasu, jalapar bisuki mana posomi, lau pasahaton hatam, asa hobar tulomoni roham. Songonim nang hami ruas, lehon di hami roha na hukap, dohot uduk lahu majakon hatam asa gabe bohal di ngulu nami. Tuhan debata on matang nyong pangidon nami tuho tangihon mai nau pasahat hami tuho marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus si palua hami. Amin. Marinde mahita sian buku ND nomor 178 ayat sadaro di ayat 2 Roma tu Yesus.
damai ni debatana sumurong sian saluhu na roha, di mana mangaramoti aka ate-ate nang pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debatana gabe turpuk jamita di parminggota di bagasan sadarion, di mana di enet sian Evangelium Lukas bidu opat, mamukamay sian ayat 10 opat, rodi ayat 20 sada. Evangelium Lukas bidu opat ayat 10 opat rodi ayat 20 sada songonon madido disita kas matapai hutihut. Margogohot todi i ro Jesus muse tu Galilea, jadi sarma baritana tu sudi luat humaliangi. Mangajari dod ibana di aka perguruan nasida, jala saluhut do mamuji ibana. Jadi Roma ibana tu Nazaret tu huta hagodanganna, mangihuton hasomalanna, lahodo ibana tu perguruani jupa hari sabat. Jadi jongjong ma ibana naing majaha. Gabi dilehon ma tu ibana pustahan ni panurirang si Jesaya, diuka mai jadi dapat ma matana ma natar surat songonon. Songgop do tuahu toddi ni Tuhani, ay dimiyahi doahu mabuan barita nauli tu aka napogos. Disuruh doahu mamaritahon tu aka natarhurung asa malua, tu aka namapitung asa marnida, paluahon aka naginosagosa, mamaritahon taon para si rohaon ni Tuhani. Ditutup ma pustahai, dipaulak ma tu parhobas, laos hudul ma, gabe 00 ma dopak ibana mata ni sude na di perguruani. Jadi dihatahon ma tu nasida, sadariodo cupang natar surat odeng di na binege munai. Ido yanggo sahatna. Kurian itu hatana hinaholongat di bagasan Kristus Yesus, di bagasan mingguta sadarion dipakulingi hatani debata mahita, marnida sada ulaon naung laum patar di tonga-tongani pangatusion jala di tonga-tongani nabui taatusi manada jala papatarhon ulaon ni Yesus Kristus di bagasan parsuruon mangihuton hatani debata ima songon na sinurirakon ni panurirang Jesaya di padan Narobi. Totu di bagasan panggobarioni di bagasan turpuk taun di patarida hodo di bagasan pernguluan ni bangsa Israel selama mengadopi di tanu habuangan nasida, totu ragamdo aka hamaolon nadiadopi, ragamdo aka hasusaan narodi tonga-tongani pernguluan nasida, bahkan itu adorang so mangula dope Yesus sian Nazaret huta hagodanganna. Totu akadamang dainang na hinaholongat di bagasan Kristus Yesus, sada tradisi sada kebiasaan do nang di tonga-tonga ni ngulu ni halak Yahudi songon hasomalat halak Batak mulak tubona ni pasogit say jumolo do pataridahon dirina, jumolo do pabuahon dirina bahwa dia ketika melakukan pulang kampung mulak tubona ni pasogit lahoma tu bagas joro manang tu sada perpunguan untuk memberitakan songo dia do hagogoon ni debata, songo dia do akana masa di tonga-tonga ni ngolu nasa diri terlumobi mai yang berkaitan juga dengan kehidupan umat secara keseluruhan. Totu marhitei idaotama nang tradisi na diadopan ni Yesus di bagasan turpuk tahun totu dang tarsirang noni sian bidu napa opaton secara keseluruhan. Mula taida di bagasan na parjolo di bagasan bidu napa opatoni dung dilalui Yesus ketika dia sudah melewati masa perpuasaannya, masa pencobaan yang dia alami, totu dibaritahon ma di bagasan turpuk jamita sadarion
ima sebagai langkah awal di dalam memperkenalkan dirinya sebagai anak Allah. Di patadahon ibana madirina tu anak ni debata bahwa dialah yang telah dipilih Tuhan untuk menjadi gambaran, untuk menjadi media keselamatan itu di tengah-tengah kehidupan umat percaya. Totu mangihuton dubagasan pangatusioni borhat mahita mangatusi nang ditonga-tonga ni parnguluota si sonari bahwa ketika kita mengucapkan janji, ketika Allah juga berjanji di dalam perjanjian lama, Allah yang berjanji kepada umatnya memberikan keselamatan di dalam diri Kristus Yesus. Totu ido nang ta'anut di tonga-tonga ni parnguluota si sonari bahwa janji merupakan ucapan yang menyatakan kesediaan dan kesanggupan untuk berbuat sesuatu, baik itu menolong, baik itu memberi, baik itu datang atau bertemu. Karena itu kita selalu memahami bahwa janji itu harus ditepati, janji itu harus dilaksanakan di dalam kehidupannya. Dan kita selalu memaknai bahwa kita beranggapan bahwa janji itu adalah hutang. Oleh karena itu setiap perjanjian kita artinya saat kita mengucapkan perjanjian kita, maka kita dituntut untuk menepati apa yang kita janjikan dan apa yang kita ucapkan di dalam nilai perjanjian tersebut. Setidaknya di dalam pemahaman kita bergereja ada 3 janji yang selalu terngiang-ngiang di dalam pikiran kita. Perjanjian kita yang pertama kepada Allah adalah ketika kita menyatakan iman percaya kita. Ketika kita maka tidakon haporseota, kita di sana berjanji akan menjadi pengikut Allah, pengikut Kristus yang setia. Kita akan menjadi murid-muridnya yang setia di dalam nilai perjanjian yang dinyatakan di dalam kehidupan kita setiap hari. Perjanjian yang kedua yang kita nyatakan kepada Allah adalah ketika kita juga membangun, ketika kita juga menghidupi di dalam janji perkawinan yang kita nyatakan kepada Allah. Perjanjian itu kita mengatakan kepada Allah, kita akan menjadi pasangan yang setia, kita akan menjadi orang yang terpanggil hidup di dalam satu perjanjian, menjadi orang yang bertanggung jawab di dalam nilai-nilai perjanjian setiap pasangan, baik dalam suka maupun duka. Dan perjanjian yang selanjutnya ditindaklanjuti dengan ketika kita membawa anak-anak kita ke dalam sakramen baptisan kudus. Di sana kita berjanji, di sana setiap orang tua berjanji untuk menjadi orang tua yang bertanggung jawab dalam mendidik dan meneladani nilai-nilai iman kepada anak-anaknya. Janji yang kita ucapkan itu, semua perjanjian yang kita nyatakan itu disaksikan oleh jemaat di hadapan Allah. Semua perjanjian yang kita nyatakan itu ternyata itu juga menjadi perjanjian yang kita utarakan bagaimana Allah memelihara kehidupan umat percaya, bagaimana Allah berada di tengah-tengah perjanjian itu sendiri. Tentu saja Bapak, Ibu, Saudara-saudari, ketika kita berani berjanji, ketika kita berani mengucapkan perjanjian itu kepada Allah yang disaksikan di tengah-tengah jemaatnya, tentu saja kita juga akan dimampukan untuk mewujud nyatakan perjanjian itu. Dan yang lebih spesifik lagi sebenarnya, setiap minggu
kita mengikrarkan perjanjian kita kepada Dia Allah yang Tritunggal itu, Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Menjadi media yang dipakai Allah, kita orang-orang yang percaya yang sekarang. Sonari di paulak ma ngolutai tu bagasan ahadona nidok ni debata di bagasan turpukon marhite Yesus yang kembali ke Galilea menjalani kehidupan selama 40 hari tanpa makan dan minum. Tentu saja itu merupakan bagaimana penggambaran kesusahan yang datang di dalam kehidupan umat percaya sekalipun. Alania kadamang dainang nakinaholongat di bagasan Kristus Yesus, naparjolo di bagasan turpuk taon di patar rumah kita mernida, jajini debata di tonga-tonga ningolutta si sonari. Jajini debata di tonga-tonga ningolu niaka na porsea si sonari. Totu naparjolo taida bagaimana Yesus yang hadir di Galilea itu memberitakan satu kebenaran tentang firman Tuhan. Yesus yang hadir di Galilea itu tentu saja akan menunjukkan satu sikap bagaimana orang-orang yang percaya mengenal Dia di dalam pengenalannya. Totu marhitei di ida taidama di bagasan turpukon na margogoihon ibana ima tod di perbadiai, na margogoihon Yesus Kristus ima tod di debata yang senantiasa membimbing dia. Ketika dia menyatakan firman itu, ketika dia mengajari di tonga-tonga ni perguruani, dinama muji debata ibana, sikap orang-orang yang ramai itu, sikap orang-orang yang mendengar itu adalah mereka takjub atas pengajaran yang dilakukan oleh Yesus. Totu marhite nilai perjanjian sinakingani dipaingot ma nang diparngoluot ta si sonari. Bohado ngolu ni akana porsea si sonari. Takjub dope hita mabege hata ni debata. Takjub dope hita manangihon hata ni debata di tonga-tonga ni parngoluota si ganupari. Tentu saja penggambaran ini menjadi satu penggambaran yang mengisyaratkan Yesus yang memuji Allahnya, Yesus yang ternyata hadir di sinagoge itu tentu saja merupakan bagaimana Roh Allah yang senantiasa membimbing dan memberkatinya untuk menunjukkan firman itu di tengah-tengah persekutuan orang yang percaya. Napaduahot di bagasan turpuk taon di patarida hon ma Yesus narotu dasareti merupakan kota kelahirannya, kota ke tempat dia dibesarkan. Tentu saja merupakan satu penggambaran di ayat sesudahnya. Memang dikatakan melalui firman Tuhan, si patap akka perjamitai memang kurang dihormati di tempat di mana dia dibesarkan dan dilahirkan. Tentu saja penggambaran ini mengisyaratkan satu penggambaran bahwa dangsian pertubuh haroroni Yesus tu bagasan parpunguani. Dangsian pertubuni Yesus, dia dari keluarga mana, dia dari keluarga siapa, apa pekerjaan orang tuanya di dalam memberitakan firman itu ke tengah-tengah orang-orang yang ramah. Alai marhite turpuk taon di batitaridahodo, Yesus tentu saja yang diizinkan untuk berkhotbah di dalam sinagoge. Karena dalam sinagoge itu memang ada tradisi, ada kebebasan yang diberikan. Isena rotu bagas joroi boido ibana majaha buku nabadiai ima perjanjian lama. Totu marhitei di bagasan turpuk taon di patarida hodo bagaimana kabar sukacita yang dibacakan itu, kabar sukacita yang dinyatakan itu melalui ayat 18 dan 19, pataridahon roh Tuhan ada pada Kristus itu sendiri. Yesus mempunyai hubungan yang khusus dengan roh Allah.
Yesus memiliki hubungan yang khusus, yang penting di dalam kehidupannya secara pribadi, bagaimana juga Alkitab menggambarkan relasi yang ditunjukkan Yesus di dalam berdoa, di dalam berbicara kepada Allah yang Maha Kuasa itu. Totui boi doi terida marhite pengungkapan di dalam Alkitab, Allah yang senantiasa hadir, Allah yang senantiasa berbicara kepada Yesus di dalam roh. Totu marhiti akadamang dainang nahinaholongat di bagasan Kristus Yesus. Marhite ayat 10 rodi ayat 10 siai kita ditunjukkan pemahaman melalui Roh Kudus yang mengurapi, Roh Kudus mengurapi dan memberi kuasa kepada Yesus untuk misi terbesarnya. Roh Kudus mengurapi dan memberi kuasa kepada Yesus untuk misinya, bahwa di dalam Injil Yohanes 1 ayat 1 mengatakan bahwa dia adalah Allah itu sendiri. Tetapi dia juga merupakan manusia. Sebagai seorang manusia, ia harus mengandalkan pertolongan dan kuasa roh untuk melaksanakan semua tanggung jawabnya di hadapan Allah. Totu molosian sisi hajol maonna boi dodohononna dang talup ibana marbarita nauli dari sisi kemanusiaannya sebagai dia manusia seperti kita ini. Alai marhite toddi ni debata jala toddi ido na mangula di tonga-tonga ni ngolu ni Yesus, dia yakin bahwa kuasa yang diberikan Allah kepada dia untuk mewujud nyatakan misinya adalah kuasa di dalam roh yang diberikan oleh Allah. Napaduahot di pataridahot do marhite turpuki hanya sebagian orang yang diurapi oleh roh, yang diurapi oleh Roh Kudus, yang menggambarkan Yesus hidup, Yesus melayani, Yesus memberitakan Injil. Di dalam kisah para rasul kita bisa lihat bahwa di dalam kisah rasul-rasul tidak kepada semua orang diberikan roh yang sama untuk memberitakan Injil. Dalam hal ini ia menjadi teladan yang sempurna dan bagi kehidupan kita yang sekarang. Yesus gabe teladan na sempurna do di tonga-tonga ni ngolu ni akana porsea, bagaimana dia menerima kehendak yang melimpah, bagaimana dia menerima roh Allah di dalam kehidupannya untuk mewujud nyatakan pelayanannya. Alani dung dibohali Yesus marhite toddi porbadia. Dung dibohali Yesus Kristus marhite toddi nabadiai. Totu dipataridahon ma ahado tujuan haroro ni Yesus di tonga-tonga ni ngolu niaka naporsea. Naparjolo dipataridahon ma bahwa kehidupan Yesus, tugas yang akan dia beritakan, yang akan dia lakukan adalah menyampaikan kabar baik kepada orang miskin, kepada orang papa, kepada orang yang menderita, hina, patah semangat, hancur hatinya, dan mereka yang gentar kepada firman-Nya. Ulaun parbaritaon nauli di patarida hoddo marhite huaso ni toddi porbadiai na di pasonggopot tu Yesus Kristus gabe ido na papargogoikon ibana laho pasahaton barita nauli tuaka na humaliangna. Uido di bagasan pangatu siota bahwa kehadiran Kristus, keberpihakan Yesus di dalam Alkitab sai di patarida hodoi ragam do aka keberpihakan Yesus terhadap orang-orang yang termarginalkan. Keberpihakan Kristus kepada orang-orang yang miskin, yang menderita, yang hina, yang hancur hatinya, menggambarkan keterpihakan Allah juga terhadap orang-orang yang lemah. Totu di bagasanido dang holan akana pogos secara ekonomi di bagasan turpuko.
Dan holan halak napogus secara keuangan, secara finansial di tengah-tengah kehidupannya. Alai dohot mai dohot akka napogus todina. Dohot mai akka namaol majalo berita nauli di tengah-tengah ni parngolona. Tubagasan gobaran nasi songonido haroro parbaritaon ni barita nauli na dibuan ni Yesus Kristus. Napaduahon ulaw ni Jesus di pasahat mamarhite dung di jalo ibana todii untuk menyembuhkan mereka yang memar dan tertindas. Penyembuhan ini meliputi segenap pribadi, baik secara jasmani, baik secara rohani. Penyembuhan yang dibawa oleh Yesus tentu saja menggambarkan penyembuhan bagi orang-orang yang terluka di dalam kehidupannya, di dalam pemahaman yang dia pahami setiap saat, di dalam kehidupan setiap hari. Totu ragamdo akka halak na marukil, ragamdo halak na sumasususa alani akka pernguluon si saunari. Alai marhite haroro ni Yesus, melalui kedatangannya, dia menyembuhkan segala orang-orang yang tertindas, baik secara jasmani maupun rohani. Napatoluhon ulaun dari pasahat di bagasan turpuk tahun ima untuk mencelikkan mata rohani mereka yang dibutakan oleh dunia dan iblis, agar mereka dapat melihat kebenaran dan kabar baik dari Allah. Totu ulau no di patarida hodo halak nong majalo hatani debata, halak nong mian di bagasan tod di perbadiai, mata rohani mereka yang dibutakan itu akan dibukakan. Mata rohani mereka yang senantiasa tertutup itu akan melihat kebenaran yang disampaikan oleh Allah di tengah-tengah kehidupannya. Totu marhiteido huaso na adong di tonga-tonga ni ngulu ni akan aporsea. Huaso ni hata ni debata na adong di tonga-tonga ni ngolutta si sonari. Patarida hodoi bahwa firman itu juga senantiasa berkuasa membuka mata rohani kita yang senantiasa itu juga terkadang dibutakan oleh kuasa yang berada di dunia ini. Naparpudi di bagasan turpukot di patarida ma pekerjaan yang akan dilakukan oleh Yesus untuk memberitakan saat pembebasan dan penyelamatan yang sesungguhnya dari kuasa iblis dan dosa, ketakutan dan rasa bersalah. Totuganu do hitaon aka amanginang napungu di bagas joro onang na di bagas nape bahwa kita ini adalah orang-orang yang berdosa. Orang-orang yang senantiasa juga rentan terjerumus di dalam tindakan-tindakan rasa bersalah di dalam kehidupan kita. Totu marhitei dipaingot donang ngulutta si sonari. Semua orang yang dipenuhi roh Allah terpanggil untuk ikut serta dalam pelayanan Yesus Kristus. Waktu di bagasani di patarida kon mahita, Yesus sebagai penggenapan janji Allah adalah sebagaimana terwujud di dalam kehidupan kita sekarang ini. Yesus yang sebagai penggenapan janji Allah itu menyuarakan di tengah-tengah kehidupan kita yang sekarang. Hitape akanong digohi tod di perbadiai terjodoh ngoluta tubagasan pakobasion menguduti dia nong pinukani Yesus Kristus di bagasan nguluta si saunari. Totu di bagasani di patarida hodo marhite perberitaan barita nauli di aka luat na humaliang kita tarlumobi mai di Pulau Rupat. Sahat roh di bagasan huria tahun totu ini merupakan karya dari Roh Kudus. Ulau ni tod di perbadiai di tonga-tonga ni parngoluota di bagasan ngolu si sonari patarida hon ngoluta juga
menjadi kehidupan yang terpanggil, bahwa keteladanan yang diberikan oleh Kristus itu di tengah-tengah kehidupan kita, keteladanan yang diberikan Kristus itu juga mampu untuk menguatkan dan memampukan orang-orang percaya di dalam misi yang akan dia lakukan di dalam hidup setiap hari. Totu mangihutusi akadamang dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Dan napola ikon gabe sude kita terjo gabe parbarita nauli seperti pendeta sintua, evangelis dan lain sebagainya. Alai ngoluta si saunari di jodoh kita asa merbarita nauli kita di tonga-tongani ngoluta, di tonga-tongani aka ulota, di tonga-tongani aka tempat di mana kita berada. Bagaimanakah anak sekolah memberitakan Injil di sekolahnya? Totudang napola idokon rupani setiap jumpa dengan teman di sekolah beritakan bacakanlah Alkitab kepada dia. Tidak. Alai ngoluta si saunari di patarida hoddo asa halak na terjauhi tatu bagasan perberitaon naulii. Tentu saja kehadiran Yesus di dunia ini sebagai Mesias yang diurapi merupakan penggenapan janji Allah kepada manusia, menyampaikan kabar baik bagi kita semua. Tuhita saluhut nado sonari di pasahat berita naulii. Totu di bagasan ido nanaing dohonon na di tonga-tonga ni parngolwota bahwa Allah itu juga hadir memberikan setiap perjanjiannya kepada kita. Totu di bagasan ido ikon okuhonon nirohatta do di bagasan liturgi tai ketika liturgis mengatakan baga-baga ni debata taringot hasesaan ni dosa tai. Tentu saja di dalam keyakinan kita roh Allah yang ada di dalam diri kita akan memampukan kita untuk mewujud nyatakan janji Allah itu di tonga-tonga ni parngoluota. Totumar hiteima akadamang dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Janji Allah adalah satu kepastian bagi mereka yang percaya kepadanya. Janji Allah adalah kepastian bagi mereka yang percaya kepadanya. Kita sebagai orang-orang yang percaya meyakini bahwa janji Allah berlaku bagi kehidupan kita yang sekarang. Kini kita sebagai umat milik kepunyaan Allah, kita diajak untuk percaya bahwa Allah selalu menggenapi janji-janjinya di tengah-tengah kehidupan kita. Allah senantiasa hadir di dalam setiap perjanjian yang Dia nyatakan di dalam kehidupan orang-orang percaya. Bagaimana kita melihat itu amang inang? Tentu saja ketika Allah merancangkan kehidupan kita pada hidup yang sekarang, Dia merancangkan damai sejahtera. Dia merancangkan keselamatan dan damai sejahtera di tengah-tengah hidup umat percaya. Rancangan Tuhan itu selalu indah pada waktunya. Tentu saja di dalam kita beriman kepadanya, di dalam kita mengimani Kristus yang hadir itu, Kristus yang menjadi keselamatan itu, itulah yang senantiasa memampukan kita. Dan kita akan menjadi orang-orang yang terpanggil, yang selalu berpegang teguh kepada setiap janji-janji Allah. Oleh karena itu amang inang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Topet di bagasan Sadarion 27 Januari 2022. Tapes tahun do dinaung 50 tahun ulaon perbari tahun nauli di HKBP tarlumobi mai di Pulau Rupat. Totu isada hataridaan na diulahon, na diadopi, na diulahon disadok HKBP di Portibion. Mengingat kita bahwa berita kesukaan, berita ni Yesus Kristus saha do tuhu maliang, do tu aka nasotumada hata ni debata hidope. Nang di tonga-tonga tape di tonga-tonga ni parngoluota si sonari. Totu
sadadala do dipatupa debata marhite huriata nang huriata HKBP Serpongpe laho mangududi ulaon perberitaon nauli na tinuju ni Yesus Kristus na pajongjokon ima marhite sada stasi misi di Pulau Rupat. Totunang di tonga-tonga ni huria tope dang nagabe masohot aka ulaon perberitaon nauli di tonga-tonga ni huria taon. Nang di tonga-tonga ni nguluta si ganupari dipatau debatado kita memberitakan berita kesukaan itu di tengah-tengah kehidupan kita yang sekarang. Totu ulaon ni todii di tonga-tonga ni parnguluota si saunari. Okuhonota ma di bagasan parnguluota. Okuhonota ma di tonga-tonga ni parnguluota si saunari. Ayat 18 hingga 19. Songgop do tuahu todini Tuhani dimiahi doau mabuan barita nauli tuakan apogos. Disuruh doau mamaritahon tuakan atarhurung asa malua tuakan mapitung asa marnida. Paluahon akan ginosa-gosa mamaritahon taon para sirohaon ni Tuhani. Akadamang dainang nakinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Borhat mahita tu ulota. Borhat mahita tu akanguluta. Marhite padonganion ni todi ni debata. Bahwa kita juga terpanggil mewujud nyatakan pemberitaan itu di tengah-tengah kehidupan kita setiap saat. Keberpihakan kita terhadap orang-orang yang tertindas adalah keberpihakan yang menyelamatkan. Kehidupan kita menjadi media yang dipakai Allah untuk mewujud nyatakan janji-janjinya di dalam hidup kita. Amin. Martangiang mahita. Mauliate marohanami di ho ali Tuhan dihatam na mamakulingi hami di bagasan minggu sadarion. Di payungot hodo kami ali Tuhan marhite hatam nang hutangi hok kami di lehok kodo todi perbadia tungulu nami ganuk marsada-sada marhite todi mima ali Tuhan nama pergogoi hok kami patupahon saluhu na aka ulaon na dinggan di tonga-tonga ningulu nami si saunari pergogoi kami ali Tuhan saluhu na ruas ni huriam asa marhite ngulu nami merberita na uli kami ali Tuhan di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni aka ulaon, nang di tonga-tonga ni aka parsikolan nami piali Tuhan. Pos maroha nami, rapon homa hami ali Tuhan mangulahoni saluhu na, asa marhite gogo nasyakoi, marhite todemi, di pergugoi ho jala di patau ho hami, patupahon saluhu nai. Pasu-pasu ma ali Tuhan saluhu na, aka pakobasio di bagian misi sending, di tonga-tonga ni huriam HKBP dihamulate hon rohanami do ali Tuhan naung 50 tahun ulaon parbaritaon nauli tarlumobi may di Pulau Rupat nang di aka inganan na asing pe pasu-pasu ma ali Tuhan saluhu na ruas ni huriam di dia pe maringanan asa marhite padonganiomu marhite pangurupiomu di tonga-tonga ni huriam marsangap moho ali Tuhan di ngolunami ganuk marsada-sada atau ngali Tuhan jalo mapamujion nami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus si hokop jala si balua kami martangnya kami Tuho. Amin. Tapuji Tuhata maredehita sian buku ede 114 ayat sada rodi ayat 4 out so asiroham laos tapasaha ma peliata tuhuria do tupusa.
di ban basam dohot asiroham usur goa mauliate ma dihode bata alabasa si bahindalani marhite anakni tubanua rohaku saitoto burjutuho sadong anamu manang tu dialang sonang tutu Tapasahat mapilian na tapapungon tuado pan ni debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo harorowan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na ni lehon mitu hami pilian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilianon, pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. sanani lehon mi tondiro di pamataku osadohot kokoki rodi saluhut hartaku upasahat Ali Tuhan debata para si roha na sumurung jala amanami, upuji hami ho ala dileho ko barita nauli nasian anakmu Tuhan Yesus Kristusi panguluhon hami. Say pargugoi hami marhite-hite toddim, asa huoloy hami hatam, nunga hubigi hami paretami, disuruh hodo hami mamaritahon barita nauli, asa hubarita ho kami Tuhan Yesus si pangului, tuhalak si pilibegu, doho tu parugamo na asing. Sailam patorop ma naposom, pangula si suruon, tu na dihaholomod dope, upangido hami dope tuho, pasu-pasu ma kongsi barmen, tu ganup luat, tu pahima akapangula di harajaunmu dilihat portibion, tu pahima sudi perguruan, asalam tibul harajaunmu, ramoti ma biro seding HKBP, dot sudi na mangula disi, saya poi mahami o sudi, asa marlas niroha hami pararaton harajaunmu, say oloy ma nahupangido hami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomoni rohab di Banua Tongos songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangako. Rodi hasang
mahamu di bagasa dame, jalo hamu mapasu-pasu sia debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sodako Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma bohina tuho, jala di pasaurhon madamena tutodim. Amin. Saluhuna parhalado namar tugas di minggu arianon pasahaton selamat hari minggu madihita saluhuna. Apakah